فاتحة الله يفتح علينا فتوح العارفين ويفقهنا في الدين ويعلمنا تأويل ويهدينا إلى سواء السبيل ويفيد على قلوب عباده الصالحين وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب غيظ قلوبنا ويغيرنا من مدلة الفتن ما ظهر منها ما بطن وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسن بخير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وعظيمنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ونخر الذاكرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسlimin wa qala radhiyallahu an. Dan kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala. Iya kan itulah. Kita sambungi pengajian minggu semalam. Alhamdulillah wa syukurillah, selalu kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala berkat taufik, hidayah, inayah kita dapat kembali berkumpul bersama-sama bersilaturahim. Alhamdulillah kita kawal lagi meneruskan pengajian kita. Syukur alhamdulillah. Telah berkata sepengarang kitab dan kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa hadzal fannu min al-'ilmi an-nafi' qad jama'nahu fi kitab Ihya'i Ulumuddin fa in kunta min ahlihi fahassilhu wa'mal bihi summa 'allimhu wad'u ilayhi faman 'alima dhalika thumma 'amila bihi thumma da'a ilayhi fadzalika yud'a 'aziman fi malakutis samawati bi syahadati Isa alaihi salatu wassalam. Kata Imam Ghazali artinya dan pan ini, ya kan, yang kita pelajari ini, yakni pan ilmu tasawuf, yang tersebut di dalam Bidayatul Hidayah, ya ini kitabnya ya kan, dan lainnya itu, yaitulah setengah daripada ilmu yang memberi manfaat. Nah, jadi kita alhamdulillah sekarang ini iyakah menuntut ilmu nang manfaat ngarannya. Nah, hanya saja Jasidin telah aku himpunkan akan dia di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Nah, iya 4 jilid telah. Maka jikalau ada engkau daripada ahlinya, maka hasilkan olehmu akan dia. Nah, iyakah artinya mengaji lalu memahami dan amalkan imbah itu Jasidin olehmu dengan dia. Lalu belajar kita dikit demi sedikit melatih diri kita supaya pas lawan dipan manfaat tadi. Enggak itu. Lalu Jasidin imbah itu kemudian maka ajarkan olehmu akan dia. Nah, ya kan? Lalu pulang kita dikit demi sedikit belajarkan pulang, ya kan? Dan suruh olehmu kepadanya akan seorang untuk mengaji akan dia dan mengamalkan dia. Ya kan? Nah, ini kita bagaimana yaitu mengaji Bidayatul Hidayah. Tapi yang kita baca ini yaitu apa? Hidayatus Salikin yang dibahasakan oleh Datuk Somad kita. Ya kan, bahasa kita ini nyaman benar. Ada ngalih lagi.
Untung benar, jadi mensyukuri aja kita lagi. Iya kan? Ya namanya. Nah, jasidin maka barang siapa mengetahui akan yang demikian itu, belajar bang lalu tahu ya, dan mengamalkan akan dia, lalu melatih kita dikit demi sedikit jadi mengamalkan, kemudian maka mengajarkan dia akan dia dan menyuruhkan akan orang kepadanya, niscaya adalah yang demikian itu dinamai akan orang yang besar martabatnya. Nah, di sini Tuhan besar martabatnya artinya berpangkat. Nah itu. Dan Yazidin dipanggil oleh malaikat di dalam alam malakut di sama, nah, di alam artinya yang kita kada kawa. Nah, ini di alam malaikat nih dengan saksi Nabi Isa alaihissalatu wassalam. Nah, jadi kita punya kaitu sudah Yazidin mengaji ilmu nang manfaat, imbah itu pulang paham, imbah itu bagaimana pulang melaksanakan, imbah itu pulang mengajarkan. Nah, malaikat menyaksikan orang ini martabatnya tinggi dan disaksikan oleh Nabi Isa alaihissalatu wassalam. Malah buat Imam Ghazali lah. Ya Allah, mudahan kita tahu mengamalkan. Amin Allahumma amin. Dan bagaimana kita latih ini amalan adab kita gawian, yaitu mulai tuntung subuh ya. Ini mulai terbit matahari sampai gelincir matahari, itu amalan kita. Nah, namun kada kawa Jasidin ya menuntut ilmu. Nah, lalu Jasidin maka apabila selesai engkau daripada menuntut ilmu yang memberi manfaat itu dan engkau amalkan akan dia, serta engkau perhiasi pada zahir dirimu dengan mengerjakan segala ibadah yang zahir. Nah, ya. Nah, jadi ibadah zahir itu jangan dibuang. Ya lah, jangan. Jadi bisa rajin kita bahannya bisa terbuang jangan. Dan engkau jauhi segala maksiat. Nah ya kan, yang zahir ya kan, sudah malam kita tamat dah kitabnya itu ya kan. Dan anggota batang tubuh kita nang 7 ada semalam anggota 7 ya. Mata, telinga, parut, paras, itu tangan 2 ya kan, betis 2 itu. Dan bakasnya kita tagawi nang kada berfaedah, apalagi nang haram baamti, lalu melatih tulang dibawa nang kebaikan nang disuruh Tuhan, itu hakikat syukur ngarannya. Nanti bila kawat kita beribadah, disitulah hakikat kita syukur. Nah, yang ilmu juga itu. Nah, ya rajin kebiasaan nang zahir ini rajin kada diutamakan yang salah. Padahal nang zahir ini nang iya nilai sembahyang 5 waktu tuh gawi aja. Mungkin Tuhan bisa aja memberikan membatin. Ya nang pinanyaman balasan Tuhan ta. Ya nang diberikan syuhud kina seakan-akan Allah nang memperbuat itu tadi. Nang berisi yang mudah ibadah. Artinya kita bagamat melatih, tapi bila di dalam beribadah pandang pertolongan Tuhan. Nah, nampak kalau di sini nang perbuat. Kayak itu tuh adabnya. Lalu kita bila tak maksiat, ya kan semuanya perbuatan Tuhan. Tapi ini kembalikan kepada nafsu kita. Sebab kita ini ada diberi ikhtiar. Ya kalau nah di situ ya nomor gamat melatih menjauhkan daripada maksiat itu. Nah, padahal hakikatnya ya Allah Ta'ala juga. Nah, tapi itu kita kembalikan kepada diri kita. Artinya disuruh kita berikhtiar. Nah seperti kayak minum tuh, misalnya haus, lalu kita kan dasar qadar Tuhan juga, dasar qadar Tuhan juga kan haus nih, lalu kada kita ambil minum mati kita kan ada boleh lah. Jadi ikhtiar tuh pada lalu Jasidin ambil baju kita lawan tangan tuntung, nah, lalu minum, lalu hilang hausnya itu gin anugerah Tuhan juga. Nah jadi semuanya gawian itu ya nang tina berpahala aja. Nah itu berkat kita menuntut. Nah ini hebatnya orang menuntut.
Amun kada dituntut kena pada sama aja gawian makan minum ya, ya kan. Nah, tapi orang nambah ilmu itu kena ditulungi Tuhan hingga ada imbias di dalam hati ini. Itu ngarannya niat, dorongan hati. Tetapi ingat, nah itu tuh niat. Amun kita kada mengaji kan kalau jadi minum-minum kayak orangnya, tapi kada ada dorongan hati. Padahal semuanya itu kita mengerjakan suruhnya Allah. Ya Tuhan, tapi bila ikam haus minum, tapi bila ikam lapar makan. Jadi semuanya itu makan dan minum berpahala semuanya. Nah ini untungnya orang ngaji. Dan alhamdulillah lah. Dan kita baru paham. Padahal makan minum aja. Nabi juga nang memadahkan orang tuh nang makan, tapi makan ini tadi karena syukur kepada Allah. Disitulah jasidin lebih baik pahalanya, ini sebab pahalanya daripada orang nang puasa nang sabar. Nah sabarnya dapat, puasanya dapat. Padahal kita makan kan aja. Nah ini hebatnya. Nah paham? Untunglah. Maka arti makan tuh minum kah? Makan juga. Kalau makan wadai kah? Makan ya. Tapi itu ada ilbias dorongan dalam hati ketika kita itu tadi minum makan itu mengerjakan suruhnya. Lalu kita pasti amal benar lagi. Yang paham? Imbah bujur itu tadi. Imbah itu hanya tasdik bil amal benar dituntung makan lalu bagaimana kita mah bawa awak ya ibadah nah tasdik bil amal ngaranna. Ya Allah lah untungnya lah. Yang pahamlah. Nah kayak ngaran kita belajar bagaimana dikit demi sedikit insya Allah ingin paham ingin beruntung sudah kita. Apalagi pulang kau melaksana apa. Nah kayak itu. Kalau kita ini kebanyakannya kan hendak sepintas dan aja. Ya nama ngaji ilmu amal ma'rifah tapi suruh dan tegahnya kada di ya ini nangannya. Padahal yang sebujurannya orang yang sudah ma'rifah kepada Allah malah bertambah takutnya kepada Allah, malah bertambah mengerja suruhnya Allah. Kayak itu isinya. Ada sekarang bisa terbalik. Ya, jadi ya gurunya juga nu dipilih. Ya itu entah pilih gurunya sudah nang kada amal aja gini bisa. Iya kan. Insya Allah mudah-mudahan kita selamatlah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapak kita dan keluarga kita, dan segala hajat dunia kita akhirat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Nah, Masya Allah lah. Dan engkau perhiasi jasidin. Nah, lah batinmu dengan mengerjakan ibadah yang batin itu apa? Nah, jasidin seperti bersifat engkau dengan segala sifat yang kepujian. Nah, itu memperhiasi batin. Ya, yang kita belajar semalam lah. Dan syukur, kayak apa? Sabar, kayak apa? Ya, ridho, kayak apa? Dan takut lawan mati, kayak apa? Cinta lawan Allah, kayak apa? Semua udah tamat sudah. 10 macam itu, yang sifat terpuji itu. Lalu bagaimana kita melatih? Itu. Siapa orang mana itu? Itu aulia Allah, yaitu ada bukan, kada lain, yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa itu? Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Itu. Isinya lalu kawai itu paut cinta karena kenal pang sudah sedap lalu kenal pang dengan sifat cinta. Itu artinya memandang dari mata sama mata turun ke hati. Nah, ya sudah bertabar cinta kada kawal lagi lupa hingga kisah yang dicintai. Nah, itu. Tapi kita ini membaca aja bang ya kalau orang sudah menjalani kayak itulah. Tapi kita beramat menanti mudahan kita kawal. Angka itu aja. Amin. Allahumma amin. Untung. Biarlah. Seperti jasidin bersifat engkau dengan segala sifat yang kepujian. Biarlah. Nang bagus-bagus dari sifat kepujian ngarannya. Sifat mahmudah orang menyambat. Dan engkau jauhi jasidin yang maksiat batin itu. Biarlah. Seperti apa maksiat batin? Takabur. Nah, ini kali. Takabur artinya membesarkan diri, kada ingat semuanya ini anugerah Tuhan. Rasa seorang enang hebatnya, nah ini enang bahaya. Ya kah? Iya kah? Nah, ini di mana andakannya? Di dalam rasa. Ya kah?
rasa alim, ya, rasa sugi, rasa macam-macam Nah, itu begamat kita menyatakan di dalam diri bahwa seorang ini mazhar aja, kenyataan Allah kan aja. Itu adabnya. Dan ujub jasidin, nah buangi juga ini penyakit batin juga. Ujub ini yaitu kada ingat lawan pertolongan Tuhan ibadah. Nah ujubnya andakannya di dalam ibadah. Iya nang hangus gini pahalanya. Mengisahkan seorang nang beribadah, seorang nang baik, seorang nang hebat, nang pembaiknya pada orang. Nah ini bahaya. Nah jadi kita bagamat mengatakan ketika di dalam beribadah itu pertolongan Allah semuanya. Jadi Allah nangiyanya kayak dah. Ada seorang untung jadi memandang mazhar itu ada. Untunglah, untung dan kalau menggawinya aja lagi kita ya. Dan ria ini wajib juga dibuang penyakit hati. Maka amal bila ada nang ini kena hangus. Ilmu juga kalah. Ria ini ya nang minta lihat, waya ini ya nang baagak tah. Enggak ada boleh baagak. Baagak tuh ria, bahasa kita kampung baagak. Nah, jadi kita bagaimana ketika kita berisi pakaian berniat menutup aurat. Nah, ketika kita hendak baagak disuruh Tuhan bahwa Tuhan itu tadi suka lawan orang nang agak. Oh, itu aturannya ilmu juga kalau ma'alih peluma mana aja. Ya nang rajin-rajin nuntut ilmu tuh, kada rajin ya nang karena harus gitu. Nah ini untungnya. Ya Allah. Bagi kita rajin bilang nak agak harus ini ngaran nafsu kita tadi. Harap kalau ada iblis tuh jadi hukum jar. Jadi bilang mengalihkan ini. Ria ini minta lihat. Artinya pamer ya bahasa kita. Dan jangan. Jadi kalau kita telah nukar misalnya kayak berbinian misalnya nih anak bagak kalau rajin bagak kalau ini begitu apa itu agak lakinya disuruh nikah ada hendak saruan dia bagak sejam 2 jam berpupur aja lawan laki arun beli orang basi ngarannya artinya seadanya artinya menutup aurat itu bagak juga kembali akan Tuhan suka lawan orang nang agak. Mana dalilnya? Innallaha yuhibbul jamal. Allah Ta'ala suka lawan orang nang bailok. Nah, sedikit pada sama aja. Kita kan ilmu juga kalau pada sama aja gawian. Artinya bagak juga hasilnya dah. Tapi kan pemakaiannya lain. Aku disebut tuh Tuhan menutup aurat. Lalu bagak kan ilmu malah. Ada juga orang ada ilmu. Iya kisah diri tadi Pak. Pakaian yang 1 juta 2 juta orang padahal pian lah sebujurannya kita tuh berpakaian orang tuh kada ada juga yang memuji bujur tuh kada ada salah-salah ada yang menghina tuh nanti kada sama otak kita bener perasaan kita bener rasa hebat ini nang bahaya dikira dipuji itu padahal kada malah orang ada yang menyariki bujur lebih hebat balik alih tiap pengantin lain baju padahal jar kariditan ayo ya pada pengakuan diri ya Allah rasa seorang aja tuh enggak ada ilmu ya lah jadi nengkai ini aja udah bila rasa aja dah bila nyaman pakai suruh Tuhan pakai untuk berapa juta apa kayak ya duitnya ada paham ya lah pelumuannya aja dialih hati aja dialih dan berkat belajar nyaman nah nyaman untung udah ini kata sakit hati rajin kada baju hajar pengantin yuk supan dia memakai nang itu juga aja tapi gerakan nang kayak ini kada habisnya kita masalah dunia ini kada nang habisnya ya ulun melatih itulah ulun apa nang suka itu aja ini nah kami semingguan ulun nih aja dah ulun tahu ulun tampas pulang karena mungkin bau ulun punya karumi ulun suka karena apa pun jadi itu aja kalian suka agak nggak kurang udah memuji kata juga ya kan nah asal bertutup aurat ya Allah lah raminya kitab ini
Dan kita kalau menampak benar Rasulullah itu sayang melawan kita, mudahan kita maasi, amin, Allahumma amin. Nah, untungnya lain, untung benar. Dan sum'ah jasidin. Nah, sum'ah ini yaitu minta damar. Nah, ini kebiasaan yang bagus suara. Nah, hendak minta puji lah, dan jangan. Dan barang sebagainya, banyak kan seperti yang lagi akan datang pada bab yang keempat. Nah, ada kita membicarakan ini, alhamdulillah benar. Dan bab yang kelima, insyaallah taala. Ada kita belajar apa itu sifat mahmudah, apa itu sifat yang tercelakan kita. Untungnya ini adab nih. Dan jikalau ada lebih waktumu, nah ini adab nang sasiangan lah bahasa kita ya lah. Si adab sasiangan nih, artinya mulai fajar matahari dah, mulai isyarak semalam ya lah sampai gelincir matahari berarti johor. Anunya adabnya nih. Dan jikalau ada lebih waktumu daripada mengerjakan yang demikian itu, maka tiada mengapa bahwa engkau masyghul dengan menuntut ilmu fikih. Nah, iya kah? Adab sudah membaiki anu tadi, lalu jasidin fikih. Jadi kita ini alhamdulillah benar semalam lah, tauhidnya sudah, fikihnya sudah, ya ini tasawufnya pula. Supaya engkau jasidin ketahui dengan dia masalah yang nadir. Nah, ini kisahnya untuk ilmu nih supaya jadi guru lah gitu. Yang nadir yakni yang sedikit diamalkan pada ibadah. Dan supaya mengetahui engkau akan jalan mempertengahi antara manusia yang berbantah-bantahan. Nah, jadi surah alim banyak segala faedah. Pada ketika mereka itu berhadap kepada syahwat mereka itu, kan banyak sekarang ini yaitu saling macam-macam lah. Ya Allah lah. Maka jar menuntut yang demikian itu, kemudian daripada selesai yang tersebut dahulu itu, yaitu daripada jumlah fardu kifayah. Nah, kayak itu bukan fardu ain, bukannya jar fardu ain. Dan jangan sampai kita itu jar menuntut fardu kifayah dulu, tuntut fardu ain. Tetapi jangan engkau tinggalkan segala wiridmu, ya wirid tadi, dan segala zikirmu, sebab engkau masyghul pada menuntut ilmu yang fardu kifayah itu. Nah, kalau kita menuntut misalnya fardu kifayah yang lain nih, nah lalu wiridan tertinggal, jangan. Jadi, nah fardu ain tadi tertinggal, jangan. Nah, itu adabnya. Nah, kita baru keasikan fardu kifayah, nah kita tuntut fardu ain kada. Nah, salahnya jadi. Nah, jadi wirid-wiritan, jadi bagus saja. Jadi orang bahari itulah mengambil wiritan, ya nang jasa, ya kan. Nah, bila kita amalkan wiritan yang diberi guru itu, kita diberi kasyaf. Nah, ya kasyaf. Tapi bila kita itu tadi mengaji nang kayak ini, nang umum ini kita diberi ilmu. Itu karamahnya. Imbah itu pulang kita berkhadam kepada guru kita itu tadi. Nah, disinilah kelebihannya diberi karamah, kemuliaan. Nah, kita coba itihi sejarah orang bahari. Kayak apa? Kayak apa? Kayak guru Kiai Haji Anang guru Bangil nih, guru Syarwani Abdan, luar biasa kalau bisa kawan. Sidin itu menuntut ilmu bakadam kepada Sayyid Amin Kutub. Nah, ya, yang dapat mengsamkur mengaji kawa lah ilmu dapat. Imbah itu pulang wiridan kawa mengamalkan, imbah itu pulang bakadam pulang. Nah, artinya membantu guru. Ya lah, kalau gampang ini dapat ketiga-tiganya. Nah, jadi bakadam ini dapat karamah. Nah, ya luar biasa. Nah, kalau mau coba itu kaulan sidin ya. Kayak Haji Husin Qadri tuh, nang pengarang kitab Senjata Mukmin di Martapura tuh. Itu berkhadam sidin lawan Kai Sidin, yaitu Kai Haji Abdurrahman nang disebut tuh Kai Adu. Nah, ya ini abah guru lagi halus tuh namanya Isep.
dia nang ada sing menyusuan ta ani kayak adu ya kayak Haji Abdurrahman nah ditunggu lirang nih nah bakhadem luar biasa karamah sedikit ya jadi kita ya begamatlah tahu lawan sejarah. Jadi mudahan kita kawal mengamalkannya. Amin. Allahumma amin. Jadi ulun lah alhamdulillah benar. Kita masuk ke sahabat ada bakal. Ulun kan sampai ke salam itu pada paham kurang lebih 10 tahun ulun di pasar. Hingga itu serainya ada guru di guru kawan itu kayak di guru anu di rumah si ini kan anu lawas ini dia ada satu kita sini anu kayak dia kasih Tuhan jadi kan lawas ini dia ada tuh kita sini ada Tuhan di Muhammad dia tuh anu jurakan kau pengawat kurang habis itu udah tiga bahasa waktu itu sidin anu setruk ibu ini bini sidin ini tadi menyuruh ulun dan ulun hati ulun senang benar masukan mungkin malam gak pernah ya waduh di sini nah katakan sidin sekali aja mengatakan membasuh sidin bakal sumpah menunggu itu saya sidin gigis langsung tapi ulun di situ udah rasa kesukaan lah ulun tiap hari ulun adem nah sekalinya imba itu tuntung orang anak makai belum wali-wali nang dua kakak di situ kita sama tuntun juga di suruh situ nang cara mah nah itu ulun mah juga jadi gigis aja kadang ulun jadi saya gitu nah maksudnya nang awal menjadi sekalinya bulik ke rumah ketika ulun mutalaah di situ udah nyaman kalau asik ulun baca ada sehari semalam ulun tuh dari ulun baca aja ulun perkara kita yang bagaimana nah di situ lah antara jadi alhamdulillah jadi kan pengamalannya benar ya nah di situ diantaranya jadi sempat minta izin lawan sidin tuh ya nolak lagi ya sidin ini kementai bagus ya silaturahim itu biasanya sekalinya di dalam kitab Minhajus Sawi ala Tariqil Ali Ba'alawi orang nang silaturahim nih isinya ilmu dan amal saya pas ya silaturahim kemana sih baca itu jadi ya alhamdulillah ada nang sembarangan lah ada barang ini minta izin barang artinya beradab lah jadi pulang ulun nih lampian kau minta maaf minta reda artinya sama aja kita artinya mengamalkan tuh baru jual lagi yang penting kita tabarukan lah ini larang harganya di sisi Tuhan lah ini larang harganya nah ya lah untung aja nah Jasidin pulang dan jikalau ada lebih waktumu dari mengerjakan yang demikian itu maka tiada mengapa bahwa engkau masyghul dengan menuntut ilmu fikih ya utak atas segala enggak dijualan jangan tertinggal Jasidin wirid-wiridmu tadi ya karena anu fardu kifayah ya kalau tadi artinya tetap aja kita bagaimana kita baca maka wirid-wirid yang sembahyang itu sudah teratur kita alhamdulillah kita untuk tambahin yang lain benar ya lagi ya nah lalu Jasidin maka jikalau engkau segan pada mengamalkan segala wirid dan segala zikir dan ibadah padahal gemar engkau menuntut ilmu fikih yang fardu kifayah itu maka ketahui olehmu Jasidin bahwasanya adalah bagimu syaitan yang bersembunyi ya Allah ada lagi ya kamu kan guru kita lagi rasa kana aja bahwa menuntut ilmu ayo ya kalau menuntut ilmu
Tapi jasidin fardu ain tak tinggal, kifayah apa wiritan tapi ketinggal. Ya. Padahal kayaknya bagus benar lah menuntut ilmu, tapi fardu kifayah. Nah, ketahuilah jasidin pada setan di diri kita. Ya Allah, hanya paham kita lah. Banyak kita terbuang waktu ini, yaitu menuntut dengan yang lain, ya kah? Nah, ini nang nyaman kita pro guru nih kita. Nah, bilang rasa bujur dari saya lah, rasa alim benar ulang kena ahli fikih bang. Lalu luput di sini. Nah, yang bersembunyi di sini syaitan tadi di dalam hatimu itu. Nyaman nilai bisi guru kita. Ini untungnya kita belajar nih kitab nih. Tahu sidin menuduhkan lawan kita. Kan kita bahan kayak Allah, tak asikan Allah. Rasa bagus kalau orang menuntut ilmu tuh bagus. Sekalinya jasidin luput itu kan. Ya Allah. Yaitulah jasidin penyakit yang tersembunyi di dalam hatimu yang membawa kepada binasamu di dalam akhirat jasidin. Ya Allah. Dan jadi maksud ini artinya kita bagaimana belajar ilmu tuh mudah memakai lalu. Kita ya kan. Tapi nang fardu ain tadi, nang wajib tuh, nang fardu ain tuh ya sudah oleh pada sama kayak tauhid ya Allah itu wajib kita. Ya nama tauhid dah. Nang kayak fikih dah. Tasawuf ya juga ada ya adab ya ini tadi nang fikih tuh fikih ini dimaksud sidin nih nang fardu ain artinya nang kita gawi tuh kayak sembahyang wajib kita menuntut ilmu sembahyang tuh aneh tuh fardu ain ngarannya kalau nang masalah nang lain Allah lain tuh iya dah Masya Allah lah luar biasa lah maka jasidin menuntutmu pada ketika itu bukan karena Allah Ta'ala tahu benar lah dan bukannya karena akhirat. Nah ya Allah kita asik menuntut ilmu dunia maksudnya dah dipadahkan orang mau hebat gitu tapi amalan tadi jasidin kada tagawi ya Allah dan hanya saja tuntutmu itu semata-mata karena menghadapi akan dunia jua jasidin lah seperti harta dan kemegahan dan kebesaran alim lalu isi harta ya Allah lalu bermegah-megah lalu hendak minta puji salah pada enang tadi kalau wajib itu dituntut ngalih kalau kita maka ini jalannya harap lagi iblisnya gurunya tuh berbulang ganal iblisnya bisa kayak tangguh ya bulangnya tak baik tak nah ya nang banyak kita kan keharta kena kabar megah-megah kena lalu handokmu lalu timbul pelisiran banyak nah pengharta banyak wiritan kada tagawi lagi. Nah ini nih ya Allah dan kita tahu mengamalkannya amin Allahumma amin. Maka tatkala itu jar sukalah syaitan kepadamu maka jikalau engkau jawab akan dirimu beberapa masa pada mengerjakan segala wirid dan segala zikir dan segala ibadah maka tiada segan dirimu daripada mengerjakan yang demikian itu. Ya Allah. Bahkan setelah itu dirimu sangat gemar kepada menuntut ilmu yang memberi manfaat itu dan tiada engkau kehendaki dengan menuntut ilmu itu melainkan karena Allah Ta'ala. Ya lah. Jadi kita kayak ini nama menuntut karena Allah. Maka yang demikian itu jadi terlebih afdal daripada segala ibadah. Yang kayak ini aja tak. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi afdalu 'inda Allah min as-salati was-siyam wal-hajj wal-jihad fi sabilillah azza wa jalla. Nah, jadi Rasulullah apa? Menuntut ilmu yang memberi manfaat itu terlebih afdal kepada Allah Ta'ala daripada sembahyang sunat dan puasa sunat dan haji sunat dan perang sabilillah azza wa jalla. Jadi kita ini
yaitu luar biasa kan di dalam, maksudnya artinya kita ini banyak Tuhan memberi pahala kayak itu. Mudahan kita diistiqomahkan lah, amin, Allahumma amin. Kita menjaga istiqomahnya ini nengalih menuntut ilmu nyaman, tapi menjaga istiqomah nang ini nengalih, lalu kita bagamat melatih dikit demi sedikit, insya Allah lah, dan untunglah. Ya Allah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, talabul ilmi yauman khairu min siyami thalathati asyhur. Nah, pada gampangan lah. Jadi Rasulullah menuntut ilmu yang memberi manfaat sehari terlebih baik daripada puasa sunat 3 bulan. Ya Allah. Kita puasa sebulan aja gini udah mau mulai karena tarawih ya. Puasa anu wajib nih. Nang udah penghujungan udah mau lihat dah. Ada ini 3 bulan puasa, nang kayak ini. Nah ini artinya kita itu mengutamakan ilmu nang manfaat, supaya kita berhimmat tahu punya sudah berilmu itu yang benar ya beramal kita. Maka kita bahan tertipu beramal pada dulu ilmunya bedudi ini nangan lah. Ya Allah lah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, talabul ilmi sa'atan khairun min qiyamil lailah. Ya Allah lah. Ya Rasulullah menuntut ilmu yang memberi manfaat 1 saat. Ya ini anggap sejam, anggap sedetik. Ada yang memadahkan dia sesaat tuh kayak memacahin talu tuh. Ya Allah. Dan kita ambil anggap kayak kita adalah 3 propot jam sejam lah saat tuh terlebih baik daripada sembahyang tahajud semalaman. Masya Allah. Nah ini untungnya. Nah, jadi kita ini mudah-mudahan kawat istiqomah itu aja mau kawat. Namun kita nang rahat tujar rahat apa nang keadaan itu ya itu ada apa-apa. Artinya nang kawat terus menerus lah. Ngalihnya larang Tuhan, larang Tuhan. Khairun min alfi karamah. Orang nang istiqomah itu lebih baik orang nang diisi karamat ribuan. Kita padahal bakal karami kan, bakal karamat kan, istilahnya kakak itu kan. Tapi amalan hingga tagawi, ya nang bagamat makanya sembahyang tunang wajib itu terus harus gawi, kayak itu kan istiqomah. Karena apakah gawian baik nang diri dari Tuhan, lalu kawa istiqomah itu harap pada orang nang bisa berjalan di atas angin, bisa berjalan di atas banyu, bisa tahan, bisa tahu. Pokoknya 1000 buting kumpulkan lebih baik ke mana itu. Nah, kita paham, ada kita bahan tertipu juga. Orang ngomong syarat meresidin dia, ramah tapi ini lah, paham kan? Banyak banget. Jangan ini ya Allah. Perkara yang kedua, nah kira-kira ingin situ dulu lah. Kita insya Allah minggu akan datang lah diumumkan perai. Inilah minggu akan datang perai. Doakan mudah-mudahan sehat walafiat, punya kabul segala hajat dunia. Pian pun kayak itu juga, karena tugas jauh lah. Karena kita sampai pun. Mudah-mudahan berkat kita hadir di majelis ilmu yang mulia ini, Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita, dosa dua ibu bapa kita dan keluarga kita, dan segala hajat dunia kita akhirat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mati beriman yang sempurna dapat syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bidzalika ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.